Tun gentehna in, cing aw na kiang nuam om lai tang thei le na tun sung nekin nei nuam ing e. A la in i aw in sa leng dawng khat maw. Zawlcing le ngam bawm liangvai lua sang e. Le na tang na silpuan nei e. Mate. Cing aw na kiang nuam om lai tang thei leng na tun sung nekin nei nuam ing e. Dawng thum maw. Cing aw na kiang nuam thangvan kim ciang a melmu dingin simun nong la maw, te khawng maw. Tate cing aw na kiang nuam na tun lungmawl in ka sial cing taw lai tawi ta naw ci, ci khawng zong om e maw. Om e, ha. A tua dan taktakin hi a aw pan a bang ci di a i kam zan taktak a lo khia thei lo khat veve. Tua bang lawhkhiat nading hi kawlsak ding a, a sung pan a mun le gen thuah ding ka bang khawng ci e kei zong ngaihsun phial maw. A tua dan, tua dan a i hihte pen hin le le cing aw na kiang nuam a ci bang. Hi pa a un lam bang. Cing aw na kiang nuam mate. Om lai tang thei leng na tun sung nekin nei nuam ing e. Lua ding kilele, kilele. Ama a solfa dan ni kibang maw, kia maw khat a, a aw dan a, tun tua hi nen tua ci ca, peng pe de pen bang khan pe pe tua i vawh ciang a i hih thei ba. Ken hia nam khat na sa din, nang tua pan na Zawlcing la khat pen na theh khat tawh, kei aw i tun dan le ka dik dan tawh kituakin na na ci le ca, a vek a a sa thei bang maw. Tua i ca a aw pen deih ta a kikhen thei lo. A la pen tua dan in a hi pan in a tun. Tun hi pen aw bangzah? Aw guk suang maw. Aw guk. Cing aw na kiang nuam om lai tang thei leng. Na tun sung nek mate. In nei nuam nang cing aw na tun sung nek in nei nuam nang e. In nei nuam nang a un lam pan a ci leng la tua a, hi gep pan. A pan tua khin a up le a un a panin. I bang khat in nop kei keptui khawng na bang khat pek in a ahi tua dan ding thei na khua pa la keptui na nuh nuh dang ding le nop mahmah hi ven. A gim bel kigim khol kei le. I mun mun lo. Hi pen deihza a aw hoih zo lo suak ve maw. A aw nopza na kituak zo lo le bit lo ai cia maw. Tawm khat bang ci dia a aw a tung a gen cia nan. A awi ding lo cing a la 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 ci dai dai ding na ni le maw. A aw bei tu kituak a a aw khel kul maw ka ciang a tawm khat i aw a bei baih tu kibang e. Bit ni na kiptui khawng nu lim bing mahmah le pen i hu behak mahmah i ciat na nop tak a hi in tua pen nuam deuh ai ve. Ei mahmah zong nitak khawng te tum na i lungkhan nuam lel kha khawng ta din vak thei lo ba cim mahmah leng a la khawng kei bang a la hi a ci ci zong ngaihsun khol kei nge hi ca dialogue dan a pia ma tawh. Ai in tumin hai leng lungnuam po hi lamdang. Nuam sa lele, ei le maw, om, om nuam pi. Hihte pen nopna kizang maw, dahna lamah kizang zaw? Lawmten zaw lai sa, zaw lai dan bel hi kei lo zaw ina. Tua bana hi, hi, hi leng, kha khat bang i hawh teh, a sau vei ciang teh, a tua hun tak teh, amah ong hawh lo cih teh, a ging la kisa lo bang la kisa lo cia. I lungleng pong in e, i lungleng a mi ngai thei ci bang. Mate a aw khawng zan a, i aw, i a tawpna pek a zing ciang khawng te, ci bang, a gosem khawng a ngaih thei thei, kilem sau pipi a za ci bang dan a om in te, nitak khawng bang te. Nitak nai 9 nai 10, bang khat hun bang te bel hi nai sen khawng bang tum leng zong. Gamla pipi a kizai lel. Hi hi a luang hi. Tua bang a un le a luang kituak taktak nai lo, ken no pasa lo. Tua bang dan in kituak le pen. Tua tegel pen, ngaihsim pian hi a bang khat thawn mahmah le pen. A ging pen gamla pia kizai a hai ging maw. Ve, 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 ci dan a maw. Ci khawng dan a in i lungnuam. Dahna bel kitum khol kei. Dahna bel hi. Bang khat khol kin. Nungak tangval kikholhna khawng, lamsiau khatang khawng ah. Kholten piu piu pa pa ci a nop nop kei kei a si piau ta baw maw. I dan nuam. I deih bang lian a um bang pen amau a gente tak ding, a dawn ka hi ding. Hih pen a taktak a, tuate bel ngaih ci a hi. Tuate hih gua pen, hih pen mau hi maw. Mau sangin tal pen, a taktak a tal pen pasi se cin dop hak mahmah, naupangte hong tua tal kei suak ka leu. Hih bangin mek dua kitam zo ci maw. Tuate pen ngaih deuh hi, tuate a tang bel tom hi a hi. Tua a tang pen tuinte si tul tua ka vuh ci lo. Tua talte pen tua siam ciang kingkeng te ven maw. Tuate zong kilep zo ci. Tuate pen tawh i lep tuak mahmah ngaih mahmah le maw, i ha bang hong sing zehzeh kici ken, ken bel tua tal taktak tum kha ngei lo ve. Tua dan a hi na.